berbagi bareng kalea. Kali ini kita mau belajar nama-nama kendaraan lekau. Ini truk molen. Ini ekavator. Ini truk dam. Yay! Ini truk kan. Yeay. Ini tuh pemadam kebakaran. Yeay. Ini mobil penyemprot air untuk pemadam kebakaran. Yeay. Ini telur sampah. Yeay. At the job he loves to do. Ini truk untuk kebakaran. Yeay. Went on a bucket truck, aerial bucket truck. Oh, he's a bucket truck, climbing a bucket truck, lifting up, up, up in a bucket truck, climbing high, high, high in the sky. Ini mobil molen. Yeay. Ditunggu video selanjutnya. Dadah.